tuguika ase ebunge ya Gitutu Church North nigo abarai abaikirana ase omuchango bw'ekanisa ase abanyaka bakurwa ogosegeta buna nigo abantu gosenigere buya abantu koika ase kanisa jikansange na gosira amagacho yekanisa korwa litukogochia ase linde morikeito Daniel Ntiri nigaikirana asa yona gutwariganira orobotiro kubwatia nase kanisa yiga Adventista ya Rioma Central yegotoka ase ward ya Sensi meyebunge ya Gitutu Church North county ya Kisii asichi kanisa goetane kumikora ase district ya Ondiri cheikirana aso morobelio bugosirana aso kogendereria emirobelio ye kanisa na muno amagacho aso gosasima kwarero no gosangiriria gosira amagacho umuyegoyiga ni gwekirenwa na barai ao abaragwa na Dr. Joseph Kiage oyo ligetekerego kyobo MC ase ward ya Sensi Moske Ronald Siro Muske Manase Gichana egati ya barai banda bange Oma ya dunia Eke magaga yogo kwara marandia no segetana analia echinga kiche chinkwana cha barai ya baiga niko bagendera go segeta aboroki wasi chinsemo ao go koromokia libacha gwekonya asa matukale bosio hase kilibu na masomo na roka akolengani mutaka no monda. Mimi mnavyoniona hivi nilikuwa mtoto wa maskini sana. And I know some of you don't have this experience. But inche, ena rekora alichambi mpaka kana chete form 1. Nalitata ngotetegeta. Ndire okogenda ogochikorare twali chambi liko terroma ete. Enyombe tabu atiketanda teliko ba frat. Ebakore manobo kombe baira amara bagochimagoromate. Bone krogo etio borangeti kuzumutogoro kwa kansaine kwa nyoro borangeti bokare magoromate oredi chambirika ya. Kama kuna mtoto familia yako wako mchukuu wako muweke shule, lilia huyo mtoto kwa sababu kesho pira watoto ambao wameenda shule hii jamii itapaki nyuma. Siasa che wodi ya Sensi ni gobego che abwatansi asabagendera kubolia amagendero koene kigwa waigo babolia amagendero au ase wodi yo alia kwa mete gukwamurwa tutagete mobile clinic ege chake gokoregasi endo chengo cha gokururukere kuruga. That is because we don't have somebody okoira mangana mobile clinic ege mobe mokorwari bugaiga mumanyete market ye yaito ya Nyakongo terigo chogwa moroche minere. That is what we are going to discuss. Torolenga echire ya ibeire nene nyakore eri ya rosibwe ya tigirwe. Asinse mwende abara ya baiga niko bonsi bea kire koko na kiro yomo wete babuna nero bwenete kuligeli wachingaki obochori buraike. We are going to come up with other MCS like Ronald. Torolenga ngakitoko gamba tubwaterane torolenga twachorero monto orabo konya sensie ya itamangana itaribuya. Ni manyete inumweka. Na Nyasaye already gachore to murai lakini yako batumia mokoreki momubeke kerogekyo mbuyamo na abantu baminto naende ngoteba mbuyamo no isikura kiri mwanga akerete naende nansire kororembe ogeto bwanja nimbole mwansire koleta gochesende tariyo mane was tigo bwanja ni obogenderere chinga kecho hesegeto nigo yarwigwa negati yabo watani bakuru be kanisa yega Adventista abo bayikirana egati abo abayiboli boyo kabero mugavana we county ya Kisii Moske James Maribongwae abaragwa no mugaka Nelson Ongwae Munari no mongina Grace Ongwae Ngurubuteregeta seni kiagatembe kurega se county ya Kisii litrene ngorko Daniel Ntiri.